Wigi cik, ka bal mo otimme i cuk kany nyo bal mo otimme i diciti kany nyo bal mo otimme i lobo Acholi kany, kibino kineno nga mutimo balle. Ka ginongo ni ngat oa ki cen aye otimo balle, lokke kiruco woko mot mot mot, lokke lingo, lokke kiruco woko. Kono in boda boda, kono in boda boda, kono in anga, kono in lacat awar, kono in anga, kono in lawer, kono in latic a gamente, ka ngat oa cen aye otimo bal i komi, Icwalo lokke malo kuca lokke cito lingo, ni ilub kor lok lok lingo. Eno ni aye gin ma wan pe oye, eno ni turo twero pa wan Acholi. Ka ibibedo i dyekal Acholi, bed i dyekal Acholi ki woro gang i gang wa, dyekal dyekal Acholi. Meno lok me acel. Lok me aryo, ka wumito ngeyo ni lok ma aloko ni lok ada, Wupeny Tony Kitara, wupeny Ojara Martin Mapinduzi, wupeny Akol, wuwaccigi ni, Kor wuruk kong manila kad, wuruk manila kad i korwu ma wucoyo ni Balalu must go wek wanen ka ada wun wupe ki jo-ni. Inen ka guruko. Nen ka guruko. So wun wucito ka dange ni jo-nu ao, jo-nu ao, kun lugwok jo-ni tye i lobo Acholi gin Acholi. Acholi wudore nino mo keken ma dong wumito ni lukwat dyang oa i gangwa, wudore linim nim nim cit wugamo Mapenduzi wa nyo kad woko cit ikwany okwat dyango ki i lobo Acholi in aye won kom me gwokogi kany. Wudore linim nim cit wugamo Akol wac ni in aye wun aye wuketo cingwu ni jo-ni obed kany. Dong wucit wugony cingwu wek jo-nu oa. Ka wacito ka cobo peko, kinen peko, the root cause, kinen the root cause. Mapat ki eno, amito waco botwu Acholi ni tekka wutuko ka kiminiwu cente ni cit abolo kwir, in icito ibolo kwir ni icwako won cente, nge ni kitweyo dogi-u. Kitweyo dogi-o. Nino mo keken dong ka kwir okato, pe itwero kok. Ka iwaco ikoki, dogi dong imwono ki plasta, ibedo mm-mm-mm. Cente ma kimiyi dong iniang we? Cente ka kimiyi, eno-ni mucoro ma megwa me lobo Uganda. Gam cente ci pe irye i lain i kore. Cam cente-ni me nyong, pien cente-ni cente wa. Lawor kigamo milion miya adi? Cente ni pe wa iweko wa an otim en ma apimo jaro ni ka cente owec wanga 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 pilo bute. Lawor kimiyo milion 300 jo no cente dano kare ka cwak pe ikome ti tute tute mo ni inong cente. Milion 300 dong igonyo ki releasing o. Wunyam cene nio kici kici kici. Dok bene omyero wubed ki t-shirts aryo, t-shirt acel pa Cosmic, t-shirt acel en pa Uhuu, Sammy Huu. Teke ineno Bosmic oo tab, in iketo mere pa Bosmic oteng myel. In labol kwir pe iwek ginge ka ma icung iye ya, wek ngat mo pe obin adongo wii dyewor. Mambo Mbaya. Eh, ka ineno oboco otuc kany, teng myel o tap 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 oboco oboco waye oboco waye, in dong idok i ot, oboco dong ocito. Ere Sami huu ka obino, in bene cak cak gwe cak gwok Sami huu. Elo, myelo matek. Ka en omyelo kidi obwoto gin moni manok, in dok dong adok i ot. I nino kwir, in icung keni. In icung keni i nino kwir. Iwinyo we? Gin mo keken ma kimiyo i cingi dong ba, cak ki kenyo, mak tunu en aye pok. Mogo dong, mogo nongo Lubanga okelo gum ni kikelo tim ka cung i gudo wek jo-ni dong ook cene. Ka onongo pe abino acung kany, Nongo ngat mo obikelo cene woko peke. Awaro oneno ni an bene dok adoko business we. An lawor ma abedo i radio. Lok ma aloko i radio orwo piny, dano weko winyo. Lapeny mo ma kipenyo ni pien kiculi cente ni in icito adwalo tyen dano mukene, cik ma dong lawor kibedo aminiwa i radio passes. Radio Pacis, Lawor waniang ni radio ni pe pa Acholi dong. Pien radio pa Acholi myero olok tam pa Acholi. Radio Pacis dong lawor wan okene dong kiloro dwanwa dong. Ingeyo an gira, an ka dong ikwero ni gin ma an awaco ni pe ber, gin ma an awaco ni pe ber ento gin ma ngat ma in ikelo akela ni en aye ber, an aweko wu. Lawor aa ki i redio ma bene ngat omyero bed pe owac core wa bot ngat mo iye. Aa ki i redio pien kiwaco ni myero pe kiyet dano ento yara tye ka yetowa. Aa bos megi labwolo mo ata. Aa ogeri lababa. An ee omera in iyeto dano calo kany calo nga? In in anga? In dong oto gin gwok ada. To gin gwok gire gubedo omego. Ento wan ojaro wan pe omego. Babana ogwoko jaro agwoka. Ee akek layata. Ojaro layata.